Arni keso he, mehang ta klangrimlo jo. Ta ho non itum ke jo. Non abangke hem dam thu. Ke de pulong do de pulo jo. Ho, ho, la na le theng la. Hello family, welcome back to my YouTube channel, Rebon Family. Pini lithos tumi Pathori si vlog sanai tha, am pichlo pini abangke di birthday kedo ni pu. Lasi a video ke pranang non bam non ke Kheroni market tame vorpon la. Jo la bike dam pon si ready lo jo. Helmet he, he pusi dula. Ya. Damlongpo, damlongpo se video bagi skip ri non. Non abangke dambomlo. Lang hak kiri ko non abangke. Jo, non abangke pu lake Langchar dam tovar lo mati di. Jo. Langphat apar lo bonta Solomon pai arong meda. Jo, non abangke di tibin kesang lo. Pu dam ra taun e mati di la koi. Mati di kesolai abang dam lasi non abangke di. Ke rest kan tibin ala ho. Oh, kaphang. Okay, hangji Jesus. Tumi dam di jokje ta lo ba nangkehang mati di. Lasi lo. Oh, ho, la theklong lo bo, la kenai la le. Theke de pulong do de pulo jo. Ho, ho, la na le theng la. Jer kendeng kedam adu thedi la Langthat pen Amreng adak atovar along jo. Ho, ho, ni. Amreng ile thupo. Oh, non abangke dak nangle-etlo jo. Arni sota. Ajolo kimi pen damlo ibo ma pini kopai ta jolo. Pukai dilong si dam nang photo chiklik pon ma ibo dilongle-etlo jo. Apu tovar bonai ma bon chek. Chele na pilo lang. Oh, pulang, lok selang lo lake. Ha? Klaro do. Kue klaro do benda. Lang kelang, long lo Amreng ade long lo alang ke di yo ke sini ne. Oke, pulang lo makan sini. Lang ke, ke, di lang lo jo, jo. Kal ha, kal pache. Lami yo ma pache. Lami yo di. Kota eta na. Arni keso he, mehang ta klangrimlo jo. Ta ho non itum ke jo. Ai konan ma penang ke di chini to ke di ya. Himi paklo dublo angtur muchurlo. Ari lang ke dolang boso ke. Hai, aku segi kartu poko. Na lo ni. Long are, kelin. Ni chu ha. Ha. Tanang, tanang, pino ta. Ha. Mesti dia cuba ngejalan ha, friend khai lo. Apa nanti lo pun masih ta. No. Boche bang ko phuri dam ang loi ho. Ma phala. Kepachimir padu. Piala. La. Lake bilon lang nun alo di. Kalau bilon ne. Ke bong tang di. Oh, oh, oh. Ang ang birthday bilon di lake di. Pat pat di. Kita pun anta. Kasi kenda pleng pleng le kangni ke jo. Nar lo ni non ta. Damri de ko kordo de. Yo, boche ke birthday boys ke. Lucky you, birthday boys lo di. Ting ting, pini ni 1 year de. Ari ada cake mon than. Than lo di. Lake, neng neng lo, amami lo. Nalo boche ke ho. Udu, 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 udu. Chele ni cake chothek tan ti. Methang birthday hole chichu chi anta. Asoma che dekhe. Non next abang lo chochedet puke. Avi bong pen da doi, ana baka guru mo hati ben lo se do yo buchi kot pat ong lo. A birthday boy sa popo ke lake yo, klangrim le arni so ong mai. Kali arni so ong. So pik mati. Inghun ave, klar kle, videos, photos ta. Jo. Thuroi, kokor vang. Ayo, ot pat. Adi aning hang ateng padam longle puta da thake avelo aning kechirong ido po. Klar so yo pu ya. Non abangke Hem dam tu lo yo. Original hem yang lo tu. Oh, mana tak glass best lo. Oh, botol pino. Oh. Non abang ke di dak Kheroni bazar along an nanglelo jo, hadak ke di video sitame pan en avedetlo tema anke phone ta network ave ma phone ta ode jarong lo thap joi ma thap joi ma video kabonai hedi sitame lapu-an lo anke bojis tame bojat pek ma di tema laphan kelang an si dokhang chang non abang ke di la pini ke Friday arni ma di Kheroni bazar arni ma di ma lasi hem ha nai sitame chona ban pin lo lapen nangli tema si neli video kelang pen ning sam te like, comment lapen ke share tha si katok sitame do methang me kardom.